Kumpi Masate a lian 21. Ahab le Naboth lenggui lo. Tua laitakin Jezreel khuami Naboth in Samaria khuapi Ahab kumpi inn gei-ah lenggui lo khat nei hi. Hih thu teng khit ciangin Ahab in Naboth kiangah, "Ka inn tawh kinai ahih manin anteh huan dingin ka neih theih nadingin na lenggui lo hong pia in. Keimah in tua tang dingin lenggui lo hoihzaw khat kong pia ding hi. Ahih kei leh zong nang a dingin a hoihzawk ding le a man ding sum kong pia ding hi," a ci hi. Ahi hangin Naboth in Ahab kiangah, "Ka pu ka pate gam nang tungah kong piak ding Topa in hong kham hi," a ci hi. Tua ciangin Jezreel khuami Naboth in ama tungah a thugenna hangin hehna le maikhinna tawh Ahab a inn ah ciah hi. Bang hang hiam cih leh amah in, "Ka pu ka pate gam nang tungah kong pia kei ding hi," ci hi. Amah a lupna tungah lumin a mai hei-a an ne lo hi. Ahi hangin a zi Jezebel ama kiangah hong pai-in, "An a ne lo zah dingin bang hangin na lungsim tua zahin heh ahi hiam?" a ci hi. Amah in, "Keimah in Jezreel khuami Naboth kiangah thu genin, 'Sum tawh lei dingin na lenggui lo hong pia in. Ahih kei leh zong na lungkim leh tua tang dingin lenggui lo dang khat kong pia ding hi,' ka ci hi. Amah in hong dawngin, 'Nang tungah ka lenggui lo kong pia kei ding hi,' hong ci hi," a ci hi. Tua ciangin a zi Jezebel in, "Tu laitakin Israel mite a ukpa hi lo na hi hiam? Tho in, an ne inla, na lungsim nuamsak in. Keimah in Jezreel khuami Naboth lenggui lo nangma tungah kong pia ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in Ahab minin laikhakte gelhin ama min gelhna tawh tua laite tungah gelh a, ama khuapi sungah Naboth tawh a teng upate le uliante tungah tua laite a khak hi. Amah in a laite sungah, "Antan ding thu zasak unla, mite lak a sanna munah Naboth koih un. Ama mai-ah migina lo nih koihin ama langkhatah mawhna zongsak in. Nang in Pasian le kumpipa na samsia hi, cisak un. Tua ciangin amah lakhia unla denglum un," a ci hi. Tua ciangin ama khuapi mi, ama khuapi sungah a teng upate le uliante in amaute tungah Jezebel thupuak bangin hih uh hi. Amaute tungah a khak laite sungah a kigelh mah bangin amaute in antang ding thu zasak uh a, mite lak a sanna munah Naboth koih uh hi. Tua ciangin migina lo nihte hong pai-in ama mai-ah tu uh hi. Tua ciangin migina lo nihte in mite omin Naboth mawhna zong uh a, "Naboth in Pasian le kumpipa samsia hi," a ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute in khuapi pualamah amah paipih uh a, suang tawh amah denglum uh hi. Tua ciangin amaute in Jezebel kiangah thu puakin, "Suang tawh Naboth kideng khin zo a, amah si ta hi," a ci uh hi. Jezebel in Naboth suang tawh kidengin a sihna thu a zak phetin Ahab kiangah, "Tho in, sum tawh lei dingin nangma tungah hong piak nop loh Jezreel khuami Naboth lenggui lo tang in. Bang hang hiam cih leh Naboth nungta nawn lo hi, si ta hi," a ci hi. Naboth a sihna thu Ahab in a zak phetin a luah dingin Jezreel khuami Naboth lenggui lo-ah a paisuk dingin a tho hi. Tua ciangin Tisbi khuami Elijah tungah Topa thu hong tung a, "Tho inla, Samaria a om Israel kumpi Ahab a dawntuah dingin paisuk in. Naboth lenggui lo a la dingin tua lai-ah amah om hi. Nangmah in ama kiangah, 'Topa in hih bangin ci hi: That khin in, zong luah khin na hi hiam? Ci hi,' na ci ding hi. Tua ciangin ama kiangah, 'Topa in hih bangin ci hi: Uite in Naboth sisan a liahna munah uite in nangma sisan liak ding uh hi,' ci hi," ci-in gen in, a ci hi. Ahab in Elijah a muh ciangin, "Ka galpa aw, kei hong mu na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Topa muhna ah a sia a gamta dingin nangmah kipiatawm na hih manin nang kong mu hi. Topa in hih bangin ci hi: Nangma tungah siatna kong tungsak ding hi. Nang kong phiatkhia siang ding a, Israel sungah nangma mi sal le sal ahi lo mi pasal khempeuh ka beisak ding hi. Kei nong hehsakna hang le Israel na khelhsakna hangin Nebat tapa Jeroboam innkuan le Ahijah tapa Baasha innkuan bangin nangma innkuan ka bawl ding hi. Jezebel thu zong Topa in genin, uite in Jezreel khua sungah Jezebel ne ding uh hi, ci hi. Khuapi sungah Ahab innkuan a si peuhpeuh uite in ne ding uh hi. Gamlakah a si nangma innkuan peuhpeuh huihlak vasate in ne ding uh hi, ci hi, a ci hi. Ama zi Jezebel in a hanthot Ahab bangin Topa muhna ah a sia a gamta dingin amah mah a kipia tawm mi kuamah dang om lo hi. Topa in Israel mite mai-ah a hawlkhiat Amor mite mah bangin milimte zui-in a kihuai mahmahin a gamta hi. Ahab in hih thute a zak ciangin a puante balkek a, a pum tungah puanhampi silhin antangin puanhampi tungah lum a, maikhingin a vak kawikawi hi. Tu-in Tisbi khuami Elijah tungah Topa thu hong tung a, keima mai-ah bangzahin Ahab a kiniamkhiatna na mu hiam? Keima mai-ah amah kiniamkhiat ahih manin ama hun sungin siatna ka tungsak kei ding hi. Ahi hangin a tapa hun sungin ama innkuan tungah siatna ka tungsak ding hi, a ci hi.